Hallo, bon dia tur hende. Kisas algun presente konosé mi, mi ta Hilde Rodriguez Takema. Ma via e fam Rodriguez di George Rodriguez, el a nase na Aruba i mi ta eigenlijk un imigrante di 30 aña pasá. Net aña 93 nos a yega Aruba, ma a ser konosí ku George ruim un aña promé. I nos a disidí di kasa, mi tabata konosé Aruba un tiki, pero komo turista i un tiki na tarea deportivo. Mi no ta echt representá Notariskantoor Aruba, Notariskantoor Rodriguez Takema, mi ta eigenlijk un siudadano ku ta aktivo i konsiente di diferente tarea. Ta milieubescherming, natuurbescherming, deporte, konservashon di kultural tambe den un sierto sentido. I esei ta eigenlijk ideanan, mi por trese dilanti si mi ta pensa riba stadsvernieuwing, stadsbescherming, monumentenzorg. Mi tin basta kontakto ku Anne tokante sierto ja, eigenlijk procedure hurídiko kon pa yega na sierto propiedat. I sobre nos sa diferente edifisionan, diferente terenonan ta pertenesé na famianan di ban bisa 10 te ku 150 hende. I esei ta bira basta difísil pa yega na un kantidat òf un kalkulashon ken tin ku firma pa un sierto tereno. Mi ta bin bèk riba esei aki rato. Komo ja, siudadano, komo persona di ku ta konsiente riba diferente tereno, mi por splika un tiki ku di mi kasá, mi sa ku e ta sali for di famia Mateo i m'a mira hopi portret di trade, hè, dus e komersio di piská i di otro artíkulonan, i George su wela tabata un persona asina ku ta kumpra e piská i otro material di barkonan i el a bai bende pa restaurant, pa hende privá, pero hasta el a sali ku un di su promé outonan pa Santa Cruz, pa Noord, pa bende produktonan manera borstos. E nos ta yama ambulante handel. Antes kisas ku paard en wagen, e momento ei kaba un tiki mas motorisá. Manera m'a mira e portretnan, nan tabata masha bunita, tin riba websites hala di portretnan i bo mira kon nan ta kon bo por pasa den bo imagen di Aruba di awendia i ja, hopi a kambia. Nos ta mira en berdat edifisionan manera Gerald a bisa, supuestamente moderno, bo por bisa mahos òf bo por bisa oké, nan ta funshoná. Nos ta mira hopi edifisio ku a wòrdu kambiá in the meantime, pero ta manera un loods ku un fasade ku no ta mustra bunita tampoko i mi no ke sa kiko ta pasa si nos ta haña un bientu fuerte, echt un storm riba Aruba, pasobra mi ta kere algun di nan no ta eksistí mas despues. Fuera dus di un bunitesa, si òf no. Un stad, un bario ku mi lo gusta, ta eigenlijk un bario ku ta amabel òf ta dushi pa biba den dje, bo por bishit'é fásil i bo por haña loke ku bo ta buska. Ana a bisa algu kiko e bishitantenan mester. Nou, ideanan di pa Rancho ta algu pa konservashon di loke ku tin, tambe restaurashon loke ku por tin i tambe e uso pa e bida moderno. Pero bida moderno no ta solamente wifi i aparatonan moderno, tambe ta eksistí di handcraftsman. Nos a mira den pasado ku Gerald tambe tabatin un portret di e shoemaker. Tabatin eigenlijk portret di viswinkeltjes of viskraampjes. Pero esei ta algu ku nos eigenlijk nos mester trese bèk. Mester tin mas inisio pa atraé bishitantenan i tambe ku por sirbi eigenlijk e habitantenan di un bario. Dus un bakery, un inderdaad un viswinkel of un, kon bo ta bisa na papiamentu? Carniceria como ja, di pescaria tambe. Si, dus eigenlijk esey ta e tiendanan of un café, un Anna a menciona diferente café cu a wordo desaroya cu ta haci e hopi bon. Pasobra toch bo ta mira ta atrae hende y ta esey ta sirbi tambe e bishitantenan cu ta conoce e area caba, pero nan ta haya un extra motibo pa bishita e bario. Y fuera di bishitantenan, nos ta tene cuenta cu e habitantenan y ja, e ta mas facil pa no bay Superfood full pa haya un bon pan. Jammer genoeg, lastimamente, e ultimo panaderia na Moderno a sali, eigenlijk nan a bay traha hunto cu otro bakery grandi na Piedra Plat. E ta jammer, pasobra na unda bo ta haya bon pan? Y no solamente pa haya e pan, pero tambe pa bishita un tienda, bo ta topa bo bisiñanan, bo ta topa famia, cu kisas bo no a mira pa algun siman caba. Esey ta masha leuk. Awendia hende ta usa entiero pa topa bo famianan di antes of di bo conocinan di antes. Loke cu si ta hopi leuk, iniciativa manera Kibrahacha of kisas tin algo cu por wordo organisa den Rancho tambe, cu e famia di antes den Rancho por topa otro, sea den un ja, koffiehuis of algo asina, un cafeteria of un otro ocasion cu nan por topa bek ayanan. Esey lo ta un idea cu por ta na un base regular. Un bario limpi ta hopi importante, un bario cu sombra tambe ta hopi importante. Nos a mira cu edificionan t'ey, pero e hardin a desparece of el a wordo abusa pa otro bebouwing of pa otro ja, meta cu kisas no ni ta tin un cierto valor, pero eigenlijk e hardinnan nos ta haya falta di dje. Y esey por resulta hasta den parkenan chikito. Anna a menciona rond di Forno di Caldi por wordo desaroya algo, bo tin un area publico cu bo por topa, bo por sinta, pero tambe tiki mas berde den cada bario ta hopi importante. Dus pa planta mata of hasta un palo grandi caba cu por wordo planta, por ta hopi bon, pasobra esey ta ke men bo no ta depende solamente di oranan trempan, di mainta of atardi, pero henter dia, eigenlijk e bario por haya bishita of por wordo usa parti pafo. Na Corsou, por ehempel, bo ta mira hopi mas hende riba caya, canando of sinta pafo, en bes di Aruba. Nos tur ta sinta den blik, sea of un cas of un auto, nos ta mira masha poco hende cana pafo of sinta pafo. Diasabra mainta mi tabata na playa, no echt na Rancho, pero centro comercial, y band'i 11 or, morto. Ningun persona, tabatin algun tienda habri, pero net esnan cu mi ke bishita hasta nan tabata cera, pasobra nan no ta spera clientenan memey di luna. Kisas fin di luna si, pero memey di luna no. Dus e ta echt jammer cu nos ta lamenta, nos tin cu lamenta cu eigenlijk e parti di centro a perde hopi, hopi chances te awo. Pero tin speransa si pa futuro. Bario limpi, ja, mi ta haya cu nos tin cu bira consciente y mas nos ta consciente pa tene nos area limpi, no solamente papel riba vloer of de plastic, tambe nos grondwater ta hopi importante. Y antes Jerry a splica nos cu antes hubentud ta landa den de awanan gewoon dilanti pasa uit di costo, pero awendia mi no ta kere ta aconsehabel pa haci'e. Nos sa cu e rioolsysteem no ta funciona suficiente pa anda cu tur e awa sushi cu nos tin. Mi ta participante di un adviescollege, adviescommissie di minister di Naturalesa y ta hopi consciente di e problemanan cu e rioolwaterzuivering, pero echt ayanan nos mester ja, nos tur mester ta consciente kiko nos a spoel door di nos putje. Kiko bo ta basha den bo den bo wc, kiko bo ta basha den bo pos na kas. I si e rioolsysteem no ta funshoná, e waterzuivering no ta funshoná, esei ta kemen nos mes ta tira muchu kos afó ku no mester kai den nos naturalesa. No, no, laman ta grandi, pero laman ta langzamerhand ta sushi tòg. I esei ta fastioso pa tur nos, pa nos salud i tambe pa desaroyo ekonómiko, pasobra si e notisia ta sali ku nos laman no ta di konfia mas, eigenlijk nos no ta haña turista i esei ta parti grandi di nos merkado. Ya, nombernan nobo pa kayanan, meneer Martens a menshoná esei i meneer tambe, si. Ora mi a kuminsá ku mi ofisina tabata antes un kas ku un snack na rotonde di Cerro Blanco. Mi a pensa riba un nomber, mi a pidi mi yunan e tempo ei pa pensa riba un nomber, pero mi mes uiteindelijk a bin ku e nomber di Suku. Achteraf mi a tende ku eigenlijk ayanan un plantage di kokwisa a kuminsá. Mi a haña un foto di e kokwisa, eigenlijk PCVDB te na eigenlijk eigenlijk na Cerro Patricio tabatin un plantage di kokwisa. Dus mi a yama el Suku dor ku e design di e ofisina tabata derivá di un suikerplantagehuis, pero uiteindelijk mi kisas mi por a wak mas pa historia di e area mi por a yam'é di kokwisa. Na otro banda e kaso kokwisa no ta zona bon ni pa un notaris. I algo leuk tabata ta, mi a tende menshoná hopi awe mainta e nòmber e fam Henriquez i mi a studia na Groningen en mi hoogleraar ku a duna mi mi diploma, mi bul, tabata meneer Ernest Cohen Henriquez, tata di Raúl Henriquez i el a bisa e ta masha leuk ku mi ta duna duna bo e bul i e momento ei mi no tabata sa ku mi a end up na Aruba komo notaris, dus ei tabata hopi leuk. E tabata notaris na Kòrsou un sierto temporada. Pero dus Henriquez Notariaat Aruba uiteindelijk mi a end up kinan pa splika boso mi eksperensia i mi speransa pa pa Rancho, siudat di Oranjestad komo siudat di Aruba. I mi ta spera ku Monumentenfonds i gobièrnu di Aruba por tene kuenta ku klimaatverandering, pasobra nos a mira ku e grens, e waterlijn tabata hopi mas, nos tabata sinta den awa awendia. Si esei ta bin bèk, nos mester tene kuenta ku esei tambe pa e restauratie di edifisio bieu i desaroyo di nos playa di antes. Masha danki. Masha danki. Nos, prome ku nos bai pa lunch break, nos ke hasi pregunta si tin pregunta den sala pa nos ultimo orador prome ku lunch break. Si, Clifford, bo tin pregunta. Bon, mi pregunta ta bai pa e awa di riol, bèrdat ku ta un problema, pero e awa di yobida ku e pestisidanan ku ta wòrdu usá tur kaminda ku tambe ta bin hèntòp, ora ku bo wak e korida di awa sero anto unda ta bin e ta bin enkele den rancho. Tambe ta tene kuenta pa konsientisá hendenan pa usa òf pa stòp di usa e kímikonan tambe enkele ku no ta bai den riol pero ariba kaminda. Sí, e grondwater ta skondí, no? Nos no ta mira grondwater. Tabatin un estudio di Wageningen na Kòrsou i nan a ègt nan a keda asombrá kon vervuild, kon malo e awa tabata ta ku ta sali via e tera. Nos tabata konosé e tur e garagebedrijven bou palo, nan no tin niun kontrol na unda nan ta laga nan vloeistoffen, nan likido. Pesticida tabata un aspecto. Nos tur ta bisa ya yama pest control pa esaki pa pa tur e pest, pero pest ta naturalesa na cierto sentido. Bo por purba. ku ku medidas mas biológiko pa get rid di sierto bestianan si bo no ta ke nan den bo kas òf rònt di bo kas. Pero spuit tur kos, asta hende spuit pa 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 mata, hende ta spuit pa pa yerbe. Bo por hè, bo por chapi, pero asta chapi no ta e mihó manera. Bo por kòrta yerbe pa tene e reis na su lugá, e reis ta tene e santo i esei ta salba e e eigenlijk e tera di Aruba. Pa pasobra nos ku e último grote regenbuien nos a mira kuanto santo, kuanto stof a a drenta laman, pero esei ta kita e toplaag tambe di di e soil di Aruba, dus esei tambe ta kita un parti di nos vruchtbaarheid. I nos tin masha poko ainda, dus nos mester zorg ku nos tera, nos grondwater ta keda mihó protegí. I pesticida ta uno. I ja, tur e azeta, otro vloeistoffennan, wak si bo ta kana riba un kaminda kon kon sushi bo pia ta, ku awa tur kos ta drenta den den nos bodem ku ta duna a lo largo un ja echt un beroerde beroerde kalidat. Ja. Si, danki. Si, por lo menos sera. Hopi bon. Masha danki señora. Mi kier a bisa si ku naturalmente e parti di Oranjestad i naturalmente e parti akinan di Rancho ku tin tambe su parti historico hopi hopi importante pa nos tur ta wak. Pero e situacion i berdad mi tambe ta haya ku e parti di comercio chikito Zapateri, e zapateronan, e viswinkel ku señor ta menshoná, bèrdat, un dado momento lo ta leuk pa nan tei, pero e situashon ku pa dékadanan i ku ningun gobièrnu por a solushoné for once and for all na un manera struktural, strukturá, ta e parti di e drogadiktonan ambulante i e alkohólikonan ambulante ku ta duna hopi, hopi molèster rònt di Oranjestad i nan ta verspreid na barionan ku normal no tini. Mi ta wak nan hasta woki nan dus den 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 Dakota, den den Klip. Anto esei mi ta bisa ku ta hasi ku hopi hende no ta bin playa mas anto i ami ta un di nan. Mi ta eerlijk, mi ta shop na Pira Pla, Paradera, Santa Cruz, Noord Paradera i e sentro di Oranjestad ku ta aglomerá ku tráfiko outo i awor tin e Aru Parking ku mi ta haya ta kosnan asuntonan ku en bes ku ta trèk E parti di anos ku ta ku ta e e e e konsumidor e ta e ta alehá nos. Dus vooral e parti di e drogdiktonan e alkoholinan ambulante ku ki dia nos ta wak un solushon por fin ku nos por hala rosea pasobra ami mes mi ta traha mi a studia henter mi kasi henter mi bida i traha te ku awe Den Oranjestad, mi a traha un tempo kortico na San Nicolas tambe, pero Oranjestad, manera ami ta di campo y mi tin un amor hopi hopi grandi pa Oranjestad, pero mi ke wak tambe e parti aki cu wordo soluciona structuralmente pa e gobierno of gobiernonan cu ta bin for once and for all. Danki. Pa sluit aan na su comentario, nos a mira un pregunta online tambe tocante e topico aki. Un un dje viewernan di e live video nos a pensa pa kisas hasi abo e pregunta aki mas laat Clifford, pero kisas señora tambe por duna un comentario tocante specificamente e ambulantenan den so contesta e no por tin mi ta imagina pero pa cu no ta gobierno pero e lo kier duna un comentario si. Ja, eigenlijk adiccion esei ta un problema mundial y con pa trata esnan cu ta depende di e middelennan esei ta un problema medico of hasta social pero e ta dificil mi no por solucionele mi no ta mi experticio tampoco loke cu eigenlijk ta un parti justicieel tambe pa wak si Legalisashon di sierto droga por ta un solushon ku e kriminaliteit no ta mará na dje mas. Pero ya, kada un por tin su idea, pero nos ta mi ta laga na ekspertonan pa pensa riba e solushon. I pa sera nan algun kaminda òf laga nan juist forma parti di di e komunidat, esei ta un choice. I dos, ya, tin hopi hende ku tòg ta sali di un Famia ku eigenlijk ya nan a perde un e kaminda un sierto momento i mi no sa si nan por drecha e kaminda ei ainda of no. Ya, danki. Danki, Clifford Maslat. Nos ta bek riba e pregunta ei pa por elabora mas riba dje. Si no tin mas pregunta, nos ke gradisí. Señora. Microphone. E ta, e ta trece e microfono pa señora. Pa Robertina, señora Robertina. Danki. Mi tin dos sugerencia y mi lo bay bisa Clifford y e señora Takema y e señora de Monuments Fund. Na december mi tata traha cu Helmen Aruba, Clifford bo ta corda nos a bay den e seminario, esun cu nos tata tin. M'a wak dos punto. Como persona ban bisa como Rubiano riba e isla nos tin dos punto, m'a bay na e parke Arikok cu nan ta plantando hopi matanan cu a wordo perdi cu hopi añanan na Aruba pa nan trece bek na e comunidad Rubiano. M'a wak esey den e parke Arikok cu nan ta trahando riba esey Clifford, so e ta un bon idea pa boso si boso por planta matanan ya grandi cu nos por conoce atrobe den e comunidad di Rancho. Esey ta ta uno. Otro cos cu a wak hopi malo cu a pasa ora nos ta ta tin hopi hendenan di tur parti di mundo cu nos ta haci e seminario na na december of na november diciembre ta ta tin un caso cu a wak cu a pasa na banda di California Lighthouse. Ta ta tin un nos a bay den un bus di Arubus y na dado momento ta ta tin un truck ku nan ta bende kuminda i kos di bebe na California Lighthouse. El a keda riba e kaminda, nos a keda stòk pa mei ora. E tabata hopi malu ku mawak ku kua e tabata e solushon pa e e tráfiko por flui den e ora nos ta subi na California Lighthouse, dos hòmbernan a bin just corta e matanan. So na Aruba hopi ta pasando hopi esey. Y ora nan a haci rondo cu ta na banda di Palm Beach ta tin un mata de dibi eynan cu ora m'a wak cu nan a cortele m'a jora pa e mata ey. So no solamente e ta e e cosnan historico cu nos tin, tambe nan ta bin just corta e matanan, they don't care about that one. E dia ey m'a haya hopi berguensa cu tur e hendenan cu a bin di afo, con e hendenan a bin just cu un sac machine corta e matanan banda di e California Lighthouse. Mi tin e potret di esey. M'a sinti hopi malo y como hende Rubiano ora e e hendenan cu a bin antropologo di tur caminda cu nos a haci na december, nan a bisa esey ta boso solucion, just corta e matanan, esey tambe nos mester pon pone hopi atencion riba esey. A m'a haya hopi duele e dia ei i m'a yora pa e matanan pasobra mi tata biba hopi aña na Tarabana Residence. Por den nan mi ta wak kon nan ta korta tur e matanan. Despues m'a haya un tiki alivio ora m'a bai den Parke Arikok ku nan ta trahando pa nan trese e matanan ku tin biaha nos no ta bai haya mas na Aruba. So mi lo pidi e fabor ei den e sistema ecológico y ora nos ta wak e awa banda di ora nos ta bai e caminda di Phoenix y nan tambe tin hopi matanan y e holornan tambe e ta hopi malo. Señora, e slogan ta mata por biba sin nos, pero nos no por biba sin mata. Ok, awor sí. Masha danki, señora Takema.